Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rait timor báiyain gom asó buli acá gorir. Ere báiyain, beca beci báiyain, media ola báiyain dahá zar. Hás gorí ekkán hóbor, decór hóbor, aijjar hóbor. 2024, 7 mac falla. Hákikot hotágan fúniyóre matár demakor mazé nuaiyér din tarík, 7 mac 30 tarík falla ken. Ehón decór Busidongor lamattú Ulafor Tomfara, Ulafe Tomfara ziyán asé, yíanor manúic aññí. Añár gór yíat. Ehón baricá hále yíattú net bon accíl. Bangladecór net ehón bon gorí diyé, añárar Arkanor mazé kessú báiyain de net loi, Bangla net loiyóre dece bidecire egana guccíre zanai faittó, hóbor di faittó, héndilla ehón Bangladecót bon gorí diyé. Toi Bormát bon ói giyé, hóbor battiri no accíl. Toi yíattú gelde hailla foóru net kúli donor zoriya aijjar hóbor, aijja óilde mongolbar, mongolbare ehón adá gónta age uggúa báiye farar mazé, añár farar mazé telifún goijjé dé re, telifún hoóde re, endilla endilla mamala, hondilla. Ere hoóde milete 300 tiañ, 10 milete 10,000 tiañ dóre tiañ lor. Hone lodde, zibá Tomfarar Nur Muhammod, bafor namman foóra giyé goi. Guccá sáte foóra giyé de hono, ene foóra giyé fañs kori. Malic, bafor nam fañs kori, Ulafot, Beddinna fara hoókkán, Tuitta fara ziyán asé, Tomfara, Tuitta fara. Fañs korir fua Nur Muhammode. Ar uggúa Beddinna farar Foziya buli hoó nam, añár gór loi bazáiya. Mor eganaiyó, hás gorí. Bafor nam Foira, hoile sine. Itará duizone, honíkiya manúic telifún gorí no fare, itaráttu hodin añára dhak dhakki tiañ do, milete 300 tiañ dóre. Tuáñra ai ai jawallun hári loi zagói bóle. Ehón uggúa báiye telifún goijjé dé héntun, farar gurufot hóbor hoódde héntu fúniyóre onorá rait timor mazé tulí domodde. Iín añárar farat Busidongor lamattú Ulafe Tomfara ziyán hoó. Yíanor mazé, Tomfara hoóde yíanor mazé duiyán tinnán fara, ekkán Beddinna fara, ekkán Tuitta fara, ekkán Cíailla fara, eén hoó. Toi báiyain, hás gorí ziín decór bútore hók loibolla tíaiyó, nizor hók loibolla tíaiyó, ó báiyain, tuáñraré hoóidde, tuáñrattú Mog bagilló larái gorón azó thaim noó. Tuáñrattún ehón larái gorá foredde Ruáingga ziín munafek boni giyói, ziín Yuhúdi Israilor nosól boni giyói, iínoré duniyaittún añáza félon. Ekkán hotá fúinnom, ziyán India, Kocmir. Ziyán Kocmir asé, Kocmiror mazé endilla mujahid ókkol aái no fare. Mujahid ailé lagai di, zaró góror mazé hána diyé, zaró góror mazé zaga diyé, ítoror manúic foijjonto dóri loi zagói, mujahidoré hókumote Indiyar militariye dóri loi zaito, mari félaito. Mujahid ókkole sai sai, sai sai, táite táite, iín hone lagai der, hone gorér, eén goitté goitté Musolmane lagai der de, ót faiyonor zoriya. Hé tabbe tuwai dóri, tabbe iínoré mari félaiyóre, somonir mazé gas, e hár loi, e hár loi thaki, zoloi mari, maincé fura duniyai, decótte deké fán goríyoré, zehón era cúru dóijje, tabbe giri fura giyói. Ó Alekinor báiyain, ARSAr báiyain, tuáñra yó Mog bagir loi fore goijjó larái, Borma hókumot loi fore goijjó. Onoráttu ehón larái foros, toros ói giyé dé hontarár loi Bormar bútore Musolman na, Ruáingga Musolman buli hoi nam di, Mog bagir fisé duñrer, meçir fisé duñrer. Ei tarár loi age onorá zudi hók loito mon táile taráre duniyaittún háñza felo, háñza ibade hondilla maincé deké fán goríyore. Maincé deké fán gorí zudi háñza felai faro de óile onorá mumikká kamiyab óiba. Te hás gorí Right Team-or báiyain, onorá yián fúniyore hóborot tuló, YouTube-ot tuló, maincé zani fare fán, bana añárar fara no, ende fottí farat óibo. Endilla añárar fara ekkán no, fottí guañot óibo. Húciyar ói zagói fán. En thaimor mazé e Mog bagiye Musolman ókkol farattú neelai di, soil, moris, tel, dail, ki hoó de zeto dóilla jinis asé, beggún Mog bagiye hárai loi giyói. Ehón barisar thaim, honomikká lori sori no farer, koum. Mozolum koum honomikká zai no farer, amodoni gorí no farer, murat zai no farer, hál gorí no farer, mas sai no farer, háibo keéngorí, tará kessú telifón mari, egana guccittún, faijjattún, decóittattún, héndilla goríyore telifón mari mari tura mura modot saádde, e modot hín no faibólla, fet cánti gorí no faribólla, uáicca tiráicca mori zaibólla goi, e Mog bagir fúañti sáñt dedde, zibá fañs korir fua Nur Muhammod buli hoó, ite óilde uggúa Muringanir fua, tar ma óilde Murung. Murungor zer fua, ki hoó de, tar bafe murat giyé de híntun fali aníyore, e fañs kori boro, fañs korir fua, fañs korire biya diye híntun, e Muringanittún Nur Muhammod hoó de ite óiye. E Muringanir fua, ódode ite yó Boddisor ferottú neille de. Itar ma Musolman ókana, mohottar nana nani, beggún ódode Buddhisor mazé, Murungor mazé táki giyói. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.